Maté a mi hermana con mis propias manos. Y el mundo entero me aplaudiría si supiera la verdad. No fue un arrebato de locura, sino la culminación de años de veneno familiar que goteaba en mis venas como el azogue de un termómetro roto. En las calles empedradas de Sevilla, donde el Guadalquivir susurra secretos a las alcantarillas, la sangre de los míos se mezcla con el fango. Y yo, Elena, soy la que empuñó el cuchillo invisible. Todo empezó en esa cena familiar en la casa solariega de Nervión, donde el aire olía a saharia hipocresía. Mi padre, don Rafael Vargas, un viudo de 60 años con las manos manchadas de aceite de oliva y deudas de juego, nos había convocado para celebrar. ¿Celebrar qué?, me preguntaba yo, mientras observaba cómo Isabella, mi hermana mayor, entraba pavoneándose con su vestido rojo ceñido, como si fuera la reina de la feria de abril. Tenía 32 años, 5 más que yo, y una vida que parecía sacada de una telenovela, un prometido banquero, un piso en Triana y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Yo, en cambio, era la sombra, Elena la callada, la que trabajaba de contable en una cooperativa de encurtidos, pagando las facturas de un apartamento diminuto en el Macarena. Hijas mías, tronó mi padre desde la cabecera de la mesa, su voz ronca por el tabaco y el brandy. Hoy es un día de bendiciones. Isabella, mi joya, ha cerrado el trato con los inversores para expandir la finca de olivos. Y para celebrarlo, un regalo que mereces. Las puertas del garaje se abrieron con un zumbido mecánico, y allí estaba un Audi Q5 negro, reluciente bajo las luces LED, con llantas de aleación y un motor que rugía como un toro en la maestranza. Isabella chilló de placer, saltando a los brazos de mi padre, besuqueándolo como si fuera el Mesías. Los invitados tíos lejanos, vecinos chismosos la aplaudieron, y el champán fluyó como el vino de Jerez. Yo me quedé allí, con mi copa en la mano, sintiendo el nudo en la garganta. Y para mí, papá, ¿no hay nada para la hija que equilibra tus cuentas cada mes? Intenté que sonara juguetón, pero salió amargo, como el regusto del café solo que tomo cada mañana. Mi padre se giró, con esa mueca que reservaba para los perdedores una mezcla de lástima y desprecio. Elena, siempre tan práctica. Claro que hay algo para ti. Ven, al garaje, seguí sus pasos. El taconeo de Isabella aún resonando en mis oídos. En la esquina más oscura, polvorienta, esperaba un Peugeot 26 de 1998, oxidado por los lados, con la pintura descascarillada como la piel de un anciano. Es vintage, dijo él, encogiéndose de hombros. Lo arreglé yo mismo. Perfecto para tus idas al trabajo. No seas ingrata, lo arranqué esa noche, con el corazón latiendo como un tambor flamenco. El motor tosió, pero arrancó. No noté nada raro al principio, solo el olor a gasolina vieja y el chirrido de los frenos que atribuí al desgaste. Días después, el destino o la maldad intervino. Era una noche de tormenta en la SI-30. La autopista que serpentea alrededor de Sevilla como una víbora. Volvía de una auditoría tardía, con la radio sintonizada en Radio Sevilla y la mente enredada en números. Javier, mi novio de 2 años, me esperaba en casa con una cena sorpresa, paella y una botella de manzanilla. Habíamos hablado de futuro esa semana, de mudarnos juntos, de un anillo que brillara más que las luces de la Giralda. Entonces, al tomar la curva cerca de Camas, los frenos fallaron. No fue un chirrido gradual, fue un silencio absoluto, como si el coche hubiera decidido ignorarme. Pisoteé el pedal hasta que mi pie dolió, pero nada. El mundo se volvió un borrón de luces rojas y lluvia. El impacto contra la barrera central. El giro de 360 grados. El cristal estallando como confeti mortal. Desperté en el Hospital Virgen del Rocío 3 días después.
con el cuerpo cosido como un muñeco de trapo. Fracturas, contusiones, pero viva. Javier no tuvo tanta suerte. Su llamada perdida en mi móvil. Grabada en mi alma, Elena. ¿Dónde estás? Te echo de menos. Murió en el acto. Aplastado contra el salpicadero imaginario de mi mente. La policía archivó el caso como falla mecánica por negligencia del conductor. Pero yo sabía. Encontré el informe del taller que mi padre había arreglado, los frenos desconectados deliberadamente. Un sabotaje burdo pero efectivo. ¿Por qué? La herencia. Mi padre, endeudado hasta las cejas, había falsificado testamentos para favorecer a Isabella. Su verdadera hija no, eso creía él. Yo era la bastarda, la que cuestionaba sus cuentas opacas. El coche roto no era un regalo, era una sentencia de muerte. La rabia me consumió como un incendio en los secarrales de la campiña sevillana. No lloré en el funeral de Javier, en su lugar. Juré sobre su ataúd, bajo la lluvia torrencial, que pagaría con sangre. Isabella me abrazó entonces, susurrando: lo siento tanto, hermanita. Pero sus ojos brillaban con alivio. Alivio de que yo hubiera sobrevivido lo justo para no heredar nada. Empecé a planear esa misma noche, en la penumbra de mi habitación, con el crucifijo de mi abuela colgando como un recordatorio de pecados ancestrales. La venganza no sería rápida, sería un veneno lento, como el que ellos me habían dado. Los meses siguientes fueron un limbo de duelo y maquinaciones. Trabajaba de día, contando monedas ajenas, y de noche investigaba. Contraté a un mecánico discreto en el Polígono Sur, un gitano llamado Paco que me debía un favor de la cooperativa. Señorita Elena, esto no es un fallo accidental. Alguien cortó las líneas hidráulicas con tijeras de podar. Barato y sucio. Confirmado. Luego, las cuentas, hackeé el ordenador de mi padre fácil. Su contraseña era el nombre de Isabella y encontré transferencias opacas a paraísos fiscales. Deudas con usureros marroquíes y un testamento que me desheredaba por conducta imprudente. Isabella lo sabía todo, firmaba como apoderada. El primer paso fue sutil, una llamada anónima a la Hacienda andaluza, filtrando documentos que probaban evasión fiscal. Vi las noticias semanas después, redadas en la finca. Mi padre esposado en la puerta, gritando improperios a los agentes. Isabella, pálida en la tele, jurando inocencia. Pero no era suficiente. Quería que sintieran el vacío que Javier dejó en mí, el hueco en mi pecho donde latía el amor. Contacté a Luis, un amigo de la universidad, ahora inspector en la Policía Nacional. Elena, ¿estás segura? Esto es traición familiar, no un crimen de película. Le mostré las pruebas, sus ojos se endurecieron. Te ayudo, pero con cuidado. La ley no perdona a nadie. Así comenzó mi descenso. Sevilla, con sus patios floridos y sus sombras alargadas, se convirtió en mi tablero de ajedrez. Cada paso calculado, cada sonrisa falsa en las reuniones familiares. Isabella me invitaba a café en Las Setas, fingiendo preocupación. ¿Cómo estás, Elena, de ese accidente? Dios, qué horror. Yo sorbía mi cortado, pensando en cómo su SUV negro, el mismo que ahora usaba para ir a juicios, había sido comprado con dinero sucio. Sobrevivo, respondía, y en mi mente, el cuchillo se afilaba. Pero el odio es un fuego que quema al que lo porta. Noches en vela, soñando con Javier, su risa en la plaza de España, sus manos en mi cintura bailando sevillanas. Despertaba sudando, con el sabor metálico de la bilis. Valía la pena, sí, porque la justicia de los tribunales es ciega, pero la mía tenía ojos de halcón. Y cuando Isabella me llamó una noche, histérica: el papá está en la cárcel. Elena, ¿qué vamos a hacer? Supe que el juego había empezado de verdad. La cárcel de Alcalá de Guadaira no era un lugar para visitas sentimentales, era un hormiguero de almas rotas.
donde el eco de las rejas se clavaba en el alma como espinas de naranjo. Fui a ver a mi padre una semana después de su detención. No por piedad, sino por información. Isabella me había suplicado que lo hiciera, él te escucha. Elena. Tú eres la fuerte. Fuerte. Qué ironía. La fuerte era la que sobrevivía a los sabotajes. La que tejía redes en la oscuridad. Me senté frente a él, al otro lado del cristal. Su rostro demacrado por la falta de sol y el peso de las cadenas invisibles. Don Rafael, el patriarca de los Vargas. Reducido a un hombrecillo con ojeras como surcos en la tierra seca. Elena, hija. Gracias por venir. Su voz era un graznido. Pero sus ojos seguían astutos, calculadores. ¿Has visto a Isabella? Está destrozada. Está bien. Mentí, observando cómo sus dedos tamborileaban el teléfono. Preocupada por la finca, por el dinero. ¿Por qué lo hiciste? Papá, ¿por qué el coche? Se inclinó hacia adelante, el aliento empañando el cristal. No sé de qué hablas. Ese Peugeot era viejo. Nada más. Tú siempre has sido torpe al volante. Mentira. Lo vi en el tic de su mandíbula, el mismo que tenía cuando jugaba al póker en el casino de Sevilla. Presioné los frenos cortados. Paco lo confirmó. Querías que muriera. Como Javier murió por mi culpa, tu culpa. Sus ojos se vidriaron, pero no de remordimiento, de rabia. Eres una maldita. Isabella es la sangre pura, la que llevará el nombre Vargas. Tú eres el error de tu madre. La puta que se fugó con un torero. El testamento lo dice todo. Vete. Y no vuelvas. Salí de allí temblando. No de miedo, sino de una furia fría que me helaba las venas. Error. Así me veía él. Pero yo había desenterrado más en los archivos parroquiales de la Catedral de Sevilla. Un certificado de nacimiento falsificado. Mi madre no era una adúltera, era la legítima esposa. Y yo, la primogénita. Isabella era la intrusa, adoptada en secreto para encubrir una aventura de mi padre. El twist de la herencia invertida. Con eso, y las pruebas fiscales, podía derribarlos. Luis me esperaba en un bar de la Alameda de Hércules, con una caña y una carpeta Manila. Esto es dinamita, Elena. Evasión por millones. Blanqueo a través de la cooperativa. Pero si lo usas para venganza personal, te quemas. Le conté lo del coche. Su rostro se endureció como el mármol de las tumbas en el cementerio de San Fernando. Homicidio imprudente, como mínimo. Pero necesitas más. ¿Testigos? Paco, el mecánico. Juró silencio por un fajo de billetes. Nadie me vio tocar ese coche, señorita. Fue el viejo Rafael. Con sus manos sucias de aceite, el plan se desplegó como un abanico de mantón de Manila. Primero, la presión financiera anónimamente. Filtré a los usureros marroquíes la ubicación de la finca. Una noche de luna llena. Llegaron en furgonetas sin matrícula, exigiendo pago con intereses que olían a pólvora. Isabella me llamó a las 3 de la mañana. Elena, hay hombres armados en la puerta. Ven. Por Dios, corrí en mi nuevo coche, un Fiat alquilado. Seguro y anónimo. Y encontré el caos, olivos destrozados. Isabella acurrucada en el porche con un rifle de caza que no sabía usar. Los marroquíes se fueron con una parcela hipotecada como garantía. Pero el mensaje estaba claro, el imperio Vargas se desmoronaba. Ella se derrumbó en mis brazos, sollozando. Papá nos arruinó. ¿Por qué nos odia tanto? La abracé, oliendo su perfume caro, ahora mezclado con tierra y miedo. No es odio, Isabella. Es codicia. Pero yo te protegeré. Mentira piadosa. En realidad, la usaba como escudo, ganando su confianza para el golpe final. Juntas, vendimos joyas familiares en una casa de empeños en el Arenal, el dinero apenas cubría deudas. Ella se volvió dependiente.
llamándome cada día, eres mi salvación. Elena, salvación. Qué palabra tan hueca. Pero el duelo por Javier no me abandonaba. En su aniversario, fui al lugar del accidente. Una cruz improvisada con flores marchitas. Me arrodillé en el asfalto agrietado, la lluvia lavando mis lágrimas. Lo haré por ti, amor. Ellos pagarán. Allí, en la quietud rota por el rumor de los coches, juré no parar hasta que el nombre Vargas fuera sinónimo de ruina. Volví a casa y empecé el siguiente paso, seducir a los aliados de Isabella. Su prometido, Carlos el banquero, era el eslabón débil. Una cena en el Pinton, vino tinto y miradas cargadas. Isabella está histérica, le dije, rozando su mano. Necesita estabilidad, pero tú pareces entender el dolor real, cayó rápido, confesando en la cama de un hotel en Santa Cruz. Ella firmó los papeles del blanqueo. Tu padre la manipuló, pero ella lo disfrutó, con esa confesión grabada en mi móvil. El tablero se inclinaba. Pero el precio, noches de insomnio, donde la voz de mi padre resonaba de eres el error y la de Javier susurraba perdón. La venganza es un amante celoso. Tekenson, mientras te da placer fugaz. Sevilla, con sus fiestas y sus susurros, parecía conspirar conmigo un carnaval de máscaras donde yo era la más hábil. La confianza de Isabella era como un hilo de seda, frágil, pero lo suficientemente fuerte para ahorcarla. Después de la incursión de los marroquíes, se mudó temporalmente a mi apartamento en el Macarena, alegando miedo a las sombras. Sombras. Si supiera cuántas proyectaba ella misma. Compartíamos cenas improvisadas de gazpacho frío y tortilla de patatas. Y yo la escuchaba desahogarse. Papá siempre me prefirió. Elena. Me mimaba. Me daba todo. ¿Por qué ahora nos traiciona? Yo asentía, vertiendo más vino, mientras en mi mente tejía la Luis, mi aliado en la sombra, me advertía en mensajes encriptados. Cuidado, Elena. La venganza ciega. Recuerda el Código Penal. Coacción agravada te mete en la cárcel. Pero el código era papel mojado comparado con el fuego en mi pecho. Usé la confesión de Carlos para chantajearlo. Diviértete conmigo. O tu carrera en el banco se acaba. Él cedió, filtrando datos de cuentas offshore ligadas a Isabella. Millones evaporados en tratos turbios con importadores de aceite adulterado. La devolví a la finca una semana después, con un plan de salvación, invertir en una startup de turismo en la Sierra Norte. Confía en mí, hermana. Yo equilibro los números. Ella mordió el anzuelo, firmando poderes notariales en el despacho de un abogado en la Plaza del Salvador. Allí, bajo los arcos mudéjares, vi mi oportunidad. El notario, un viejo amigo de la familia, me guiñó un ojo cuando alteré las cláusulas en lugar de invertir. Redirigí fondos a una cuenta fantasma en Gibraltar. 200.000 euros desaparecidos en una tarde. Isabella no notó nada. Estaba demasiado ocupada con su boda inminente, pospuesta por el escándalo. Carlos dice que todo saldrá bien. Me confidenció, ajena a que yo había plantado las semillas de su ruptura. El conflicto familiar estalló en una visita conyugal a la cárcel. Mi padre, más demacrado, exigió ver a Isabella sola primero. Yo esperé fuera, fumando un cigarrillo rubio bajo la lluvia fina de diciembre. Cuando salió, su rostro era una máscara de confusión. Quiere que testifiques a su favor, Elena. Dice que tú estás detrás de todo. Mi corazón dio un vuelco. ¿Cómo lo sabía? Pero lo negué con vehemencia. Está loco. Isabella. La cárcel lo ha roto. La abracé, sintiendo su cuerpo temblar. En ese momento, odié la parte de mí que aún la compadecía, la niña que jugábamos a las casitas en el patio de la finca, soñando con príncipes azules. La sociedad sevillana, con su red de chismes como las procesiones de Semana Santa, empezó a murmurar.
En el mercado de Triana, las vecinas cuchicheaban los Vargas. Acabados. La hija menor. Una víbora, mi reputación se ensuciaba por asociación. Pero lo usaba a mi favor. Me convertí en la mártir. La que sufre en silencio. Ganando aliados en la cooperativa. El presidente, don Manuel, un viudo bonachón, me ascendió, eres dura, Elena. Como el buen aceite, con el sueldo extra, contraté a un detective privado, un ex policía llamado Toro, para vigilar a Isabella. Sus informes eran poesía negra, fotos de ella en brazos de Carlos en un yate en Cádiz, facturas de joyerías en Madrid. Pero también algo inesperado, reuniones con abogados de mi padre, discutiendo la herencia legítima. ¿Legítima? Toro capturó un audio, Isabella. El testamento original nombra a Elena como heredera. Tu padre lo falsificó para ti, mi mundo se tambaleó. ¿Ella lo sabía? ¿O era otra capa de la telaraña? La Toantín se volvió obsesiva. Mapas en mi pared. Con pines rojos marcando movimientos, la finca. El banco de Carlos. La cárcel. Sueños donde Javier me juzgaba para. Elena. El odio te está comiendo. Despertaba con hipo. Bebiendo agua bendita de una botella para ahuyentar demonios. Pero el clímax se acercaba. Isabella organizó una cena de reconciliación en la finca, invitando a parientes y al notario. Para unir a la familia. Dijo. Yo acepté, llevando un pastel de la pastelería La Campana como ofrenda de paz. La noche fue un baile de máscaras. Luces tenues en el comedor, tapices andaluces en las paredes, el herraume de cordero al horno. Mi padre participaba por videoconferencia desde la cárcel, su imagen pixelada en una pantalla. Brindamos por mejores tiempos, pero el aire crujía de tensión. Isabella, radiante en un vestido blanco, levantó su copa a mi hermana Elena. La roca de los Vargas, todos aplaudieron, yo sonreí. Pero mi mano apretaba el tenedor como un puñal. Entonces, el detonante, el notario, borracho de manzanilla, soltó la lengua. Elena, ese poder que firmó Isabella. ¿Sabías que transfiere la finca a tu nombre? Silencio sepulcral. Isabella palideció. ¿Qué? Eso no puede ser. Revisamos los papeles, mis alteraciones expuestas. Ella me miró con horror. ¿Tú lo planeaste? Mi padre gritó desde la pantalla. Te lo dije. Es una serpiente. El caos estalló, platos volando. Acusaciones como flechas. Huyó al jardín, sollozando. Yo la seguí, el corazón martilleando. ¿Por qué? ¿Elena? ¿Por el coche? ¿Por Javier? La confronté, bajo los olivos plateados por la luna. Tú lo sabías. El sabotaje. Mi padre te lo contó, negó con la cabeza, lágrimas surcando su maquillaje. No. Él me juró que fue un accidente. Yo solo quería la herencia, no tu muerte. Primera grieta en mi armadura. ¿Inocencia? No importaba. Demasiado tarde, susurré, y la dejé allí, rota. Pero la reacción en cadena fue inmediata. Carlos rompió el compromiso al día siguiente, citando traiciones familiares. Isabella intentó demandarme, pero Luis intervino con pruebas del blanqueo, desviando la investigación hacia ella. La policía allanó la finca. Encontré fotos de Toro, Isabella destruyendo documentos, su rostro contorsionado por el pánico. El odio se mezclaba ahora con una náusea profunda. ¿Estaba destruyendo a la inocente? ¿O solo al cómplice? Luis se convirtió en mi confesor involuntario. Un puente entre mi furia y la cordura que se desvanecía. Nos veíamos en cafés olvidados del barrio de San Bernardo, donde el vapor de los churros enmascaraba nuestras conspiraciones. Elena, esto ha ido demasiado lejos, me dijo una tarde, con ojeras que rivalizaban con las mías. Isabella no es el monstruo, tu padre sí. Detén esto antes de que te arrastre a ti. Le mostré las fotos de Toro, Isabella quemando papeles en un bidón.
humo negro elevándose como un alma en pena. Mira, Luis. Es cómplice. La herencia era su anzuelo, y yo el pez prescindible. Él suspiró, revolviendo su café con una cucharilla que tintineaba como una alarma. La ley no funciona así. Necesitas pruebas irrefutables, no venganza ciega. ¿Y tú? Estás cambiando. Tus ojos, Elena, parecen los de tu padre. Sus palabras me golpearon como un latigazo en una corrida. ¿Estaba yo convirtiéndome en el villano? Noches después, sola en mi apartamento, me miré al espejo, arrugas prematuras, una sonrisa torcida. Javier me habría reconocido aún, ¿verdad? ¿O no? El personaje intermedio que no esperaba fue doña Carmen, la tía abuela que vivía en un cortijo en la Vega del Guadalquivir. 75 años, viuda de un terrateniente, con lengua afilada como una navaja de Albacete. Me llamó una mañana, su voz cascada cortando el silencio. Elena. Niña. Ven. Tengo papeles que tu padre escondió. Viajé al amanecer. La carretera A92 serpenteando entre campos de girasoles mustios por la sequía. Su casa era un relicario de memorias, fotos en sepia, un vargueño lleno de secretos. Allí, sobre una mesa de camilla, extendió documentos amarillentos, el testamento original de mi abuelo, nombrándome heredera única por méritos de la madre. Isabella, adoptada a los 3 años para salvar la vergüenza de mi padre. Él te odiaba porque le recordabas a tu madre, la que lo dejó por un amor verdadero, explicó doña Carmen, sus manos artríticas temblando. Isabella es inocente, pobrecita. La moldeó como arcilla. Lágrimas brotaron. No mías, sino suyas. ¿Y ahora qué? ¿Tía? ¿La perdono? Ella rió. Amarga, el perdón es para santos, no para mortales. Pero la verdad libera. O condena. Regresé a Sevilla con el peso de la revelación. El sol abrasador convirtiendo el coche en un horno. Isabella me esperaba en la puerta de la finca. Demacrada, con un vestido holgado que colgaba como un sudario. Hablemos, Elena. Sin mentiras. Nos sentamos en el patio, bajo la parra que mi madre plantó, sorbiendo té de hierbas que sabía a rencor. Confesó, sabía del testamento falso, pero no del coche. Papá me dijo que eras inestable, que Javier era un lastre. Pensé que te darían un puesto en la finca, no la muerte. Sus ojos, idénticos a los míos en la infancia, suplicaban. Perdóname. Somos sangre, sangre. La palabra me revolvió el estómago. La abracé, fingiendo sollozos, pero mi mente calculaba usar esta reconciliación para el golpe final. Convencí a Luis de retrasar la redada policial, ganando tiempo. Juntas, visitamos a mi padre en la cárcel. Él nos vio llegar unidas y sonrió. Lobuno, mis hijas. Al fin. Pero Isabella lo confrontó, dinos la verdad. Papá. El coche. Su negación se quebró bajo el peso de las pruebas que yo accidentalmente dejé caer, fotos del sabotaje. Era por el bien de la familia. Rugió. Elena destruiría todo con su terquedad. Isabella se levantó, pálida, monstruo. Nos usaste a ambas, salimos enlazadas, pero la grieta en mí se ensanchaba. Doña Carmen murió esa semana, de un infarto en su cortijo. Su testamento me legaba el vargueño, un recordatorio de legados envenenados. El funeral en la iglesia de San Isidoro fue un circo de hipócritas, primos lejanos murmurando sobre la maldición Vargas. Isabella se desmayó al pie del ataúd, yo la sostuve, sintiendo por primera vez una punzada de amor fraternal. Era H símbolo 1E1 y H símbolo 1E-ADN. No, solo fatiga. La venganza pesaba como una cruz de Semana Santa. Carlos reapareció entonces, no como amante, sino como traidor. Toro lo pilló en una reunión con fiscales.
vendiendo información sobre nosotras por inmunidad. Llamé a Isabella, tu ex nos traiciona. Ayúdame a pararlo, juntas. Lo confrontamos en su ático, en el Guadalquivir Tag. Vistas panorámicas de la ciudad que ahora parecía una jaula dorada. Sal de nuestras vidas, gritó ella, lanzándole el anillo de compromiso. Él rió, Isabella. Siempre la tonta. Elena, tú eres la maestra, pero yo tenía el audio de su confesión en la cama. Lo reproduje, su rostro se descompuso. Borrémoslo. Por favor, negociamos inmunidad a cambio de testificar contra mi padre. La red se cerraba, pero las consecuencias rebotaban como balas ricocheteando. La cooperativa me despidió rumores de inestabilidad emocional, dejándome sin red de seguridad. Vivía de ahorros, contando euros como granos de arena en la playa de las Delicias. Isabella, ahora mi sombra, cocinaba para mí, somos un equipo. Pero en sus ojos, vi el cálculo, ¿me traicionaría como yo la traicionaba? El intermediario Luis me salvó de nuevo, encuéntrale un trabajo. Dale propósito, o la perderás. La coloqué en una tienda de souvenirs en la Alcázar, vendiendo abanicos pintados. Gracias, hermana, dijo, besándome la mejilla. Calidez traicionera. Sin embargo, la ley acechaba. Un allanamiento sorpresa en mi apartamento, nada, gracias a Luis. Pero el estrés me devoraba, ataques de pánico en la Triana, donde el bullicio de ferias me ahogaba. Soñé con Javier, elige. Elena. Amor o odio. Desperté gritando. Y por primera vez, dudé. El twist llegó como un rayo en la tormenta de verano sevillana, cuando el Guadalquivir se desborda y arrastra secretos al mar. Fue en una noche de insomnio, revisando los archivos de Toro por enésima vez. Entre fotos granuladas de Isabella en el yate, una imagen borrosa, ella no con Carlos, sino con un hombre mayor, calvo, en un café de la Plaza de Cuba. Reconocí el perfil, el usurer marroquí jefe. Ebdel. ¿Colaboración? Amplíe la foto. Sus manos entrelazadas. Un maletín cambiando de manos. No era víctima, era la arquitecta. Confronté a Toro al amanecer, en su taller atestado de neumáticos y grasa. Explícame esto. Él se rascó la barba. Incómodo, señorita Elena. Lo siento. La seguí por orden suya. Pero ella pagaba mejor. Traición doble. Ebdel no era un verdugo, era su títere. Llamé a Luis. Voz temblorosa, todo cambia. Isabella orquestó los usureros para quedarse con la finca sola. Él maldijo pruebas. Elena. ¿O es calumnia? Las pruebas cayeron como maná, grabaciones de Ebdel, compradas con mis últimos euros. Isabella. En un acento impostado, elimina a mi padre de la ecuación. Elena es el obstáculo. Pero el coche. Eso fue idea suya, mi mundo se invirtió. No era la inocente manipulada, era la maestra, fingiendo debilidad para que yo cargara el peso. El sabotaje del coche, su firma, para culpar a mi padre y heredar todo. Javier muerto por su codicia, no por un patriarca ciego. La furia renació, purificada, como vino añejado. Planeé el clímax con precisión quirúrgica. Invité a Isabella a una fiesta de redención en la finca. Bajo pretexto de celebrar la libertad condicional de mi padre, otro engaño. Él saldría pronto gracias a Carlos. Ella aceptó, eufórica, al fin. Elena, somos invencibles juntas. Invencibles. ¡Qué ilusión! La noche del Queens de agosto. Feria en su apogeo. Sevilla ardía en luces y pólvora. La finca, iluminada con guirnaldas, olía a jazmín y a jazmín envenenado. Invitados, parientes. Luis disfrazado de primo lejano. Toro como camarero. Mi padre llegó en un taxi custodiado. Esposas quitadas. Ojos hundidos. Hija, murmuró, abrazándome. Por primera vez, vi remordimiento genuino. Perdóname el coche.
Fue pánico, no maldad. Isabella entró como una diosa, vestido de flamenca rojo sangre, abanico ocultando su sonrisa. Brindamos en el patio, el fuego de la barbacoa crepitando como risas sardónicas. Luego, el teatro, reproduje las grabaciones en un altavoz escondido. Voz de Ebdel resonando, Isabella. El pago por el sabotaje. Silencio. Su rostro se congeló. Luego se quebró en negación. Mentira, Elena. Tú lo fabricaste, pero las fotos, proyectadas en una sábana tendida, la delataban manos manchadas de tinta y sangre figurada. El caos estalló. Mi padre se levantó, tambaleante. Hija mía, ¿tú, por qué? Ella corrió hacia él, suplicando, papá, era por nosotros. Elena se lo merecía. La bastarda. Bastarda. La palabra que él me lanzó ahora rebotaba en ella. La empujé contra la parra. Mis manos en su garganta, por Javier. Por el vacío que dejaste, sus ojos, aterrorizados, reflejaban mi propio abismo. Luis intervino. Separándonos, basta. Policía en camino. Isabella se derrumbó, confesando entre sollozos, quería todo. La finca. El nombre. Tú eras el error. Elena, no yo de error. El eco me liberó. Mi padre, roto, se arrodilló, ambas sois mías. Perdón. Pero el perdón era lujo para vivos, Javier no lo tuvo. La policía llegó con sirenas que ahogaron los fuegos artificiales de la feria. Isabella esposada, gritando improperios en andaluz puro. Yo, testigo principal, con Luis a mi lado. El twist no solo cambió el juego, reescribió la historia. No era venganza contra un padre ciego, sino contra una hermana Judas. Pero las grietas en mí eran irreparables. En la comisaría, mientras firmaba declaraciones, sentí el vacío, victoria hueca, como una catedral sin ecos. El juicio fue un circo en el Palacio de Justicia de Sevilla, con titulares en ABC y El Correo como antorchas, traición en los Vargas, hermana contra hermana. Isabella, en el banquillo, ya no era la reina, era una sombra con uniforme naranja, ojos hundidos como los pozos de las minas de Río Tinto. Mi padre testificó primero. Voz quebrada, fallé a mis hijas. El coche. Lo arreglé mal, pero Isabella lo planeó todo, lágrimas reales. Por fin. El juez, un hombre severo con toga como alas de cuervo, lo miró con piedad. Homicidio imprudente. 10 años. Luego. Mi turno. Subí al estrado con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. El sol filtrándose por las vidrieras en rayos acusadores. Señoría, no busco venganza. Solo justicia, mentira piadosa. La venganza era mi oxígeno. Detallé el sabotaje, las grabaciones, el flujo de dinero sucio. Isabella me interrumpió, mentirosa. Tú me tendiste la trampa por celos, el juez la amonestó, yo seguí. Voz firme, Javier murió por tu codicia. Mi hermana me dio un regalo de muerte, el veredicto cayó como un mazazo, Isabella. Culpable de conspiración y fraude. 20 años en la cárcel de Picassent. Salió gritando, te maldigo. Elena. La familia muere contigo. Sus palabras se clavaron. Pero no sangraron. Ya estaba cauterizada. Mi padre, sentenciado a 8 años, me miró desde su asiento, cuida la finca. Hija. Redímitenos redimir. Palabra extranjera en mi lengua. Las consecuencias fueron un dominó implacable. La finca se subastó para pagar deudas. La compré con el legado de doña Carmen y ahorros de la cooperativa, que me readmitió como heroína trágica. Sevilla me recibió como a una viuda negra, respetada, temida. Las vecinas en Triana me traían platos de puchero, los chismes se volvieron leyendas, Elena la vengadora. Pero la soledad era un manto pesado. Vendí el Peugeot destrozado como chatarra. Y con las ganancias,
Erigí un monumento a Javier en el lugar del accidente, una placa de bronce con su nombre y una sevillana grabada. Luis se alejó gradualmente, casado ahora con una profesora de la universidad. Mereces paz, Elena, dijo en nuestra última cerveza en el bar El Comercio. Encuéntrala, paz. La busqué en viajes por la costa de Huelva, donde las olas lamían playas vacías. Pero los sueños persistían, Isabella en su celda. Mi padre envejeciendo tras rejas. Javier susurrando libérate. El H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN llegó tarde. Como un invitado no deseado a la fiesta. ¿Valió la muerte de mi familia? Sí. Por justicia, no. Por el vacío que dejó. Años después, en 2030, recibí una carta de Picassent. Isabella, enferma de cáncer, pedía visita. Fui. El viaje entré en un rosario de recuerdos. La encontré demacrada, pero con ojos claros, Elena. Perdóname. Era una niña asustada, moldeada por mentiras, lágrimas mutuas, un abrazo a través del cristal. Yo también, confesé. El odio nos destruyó a ambas. Murió semanas después, asistí al funeral anónima, dejando una rosa roja en su tumba. Mi padre salió en 2035, un anciano frágil. Lo recogí en la estación de Santa Justa, su mano temblorosa en la mía. Hija, ¿puedo ver la finca? La había restaurado, olivos podados. Un viñedo nuevo. Paseamos en silencio. El Guadalquivir murmurando perdón. Eres la Vargas verdadera, dijo. Murió esa Navidad, en paz, con mi cabeza en su regazo. Ahora, a los 40, dirijo la cooperativa con mano firme pero justa. Sevilla me ha dado una segunda piel, amigos en las tabernas, un amor fugaz con un pintor de la Cartuja. Pero Javier vive en mí, un fantasma benigno. La venganza fue mi espada de doble filo, cortó el mal, pero me dejó cicatrices. En las noches de feria, bailo sevillanas sola, el ritmo recordándome que la vida, como el flamenco, es pasión y dolor entrelazados. Y si me preguntan si lo haría de nuevo, sonrío, la familia es un veneno dulce. Pero la justicia. La justicia sabe a victoria amarga fin.